Karibu mwanju muligereria sansamo ya kabere ya kionga chinsa ibere ekiama keria kia UPA nigo giatuguteira ara chinguma chechigendete gusara se mitandao una mbachi gotwara erari gose musangerano yobomo boria bokorenga gose boria boko amiriria serikali imehero gongorwa gusi eikegocha gokwana chinga kibale kobwatoka bokonyi gochiase ya materia yasiria abanchi babo asomo basukano bomorero chinsemo chia matongo nyamakoro tegwodi ya gisima igo munyakirugo gwikiamekyo nyambega gisesa musike nyambega gisesa boigo aenekire buna ase obochore bokebori busio ase chiwodi oimie county ya Nyamira ekiamekyo kia UPA yogera chikobeka abarondia chinsemechyo muligito Polikapo Kara namange gukwana chinga kichoko bwatoko bokonyi imechinsemecho iga wadi iga ya gisima ase eamate iyo yabancho bane banyarako bagusirira nyumba bagayokobeka umuriro n'abantu batamanyakana gwika bono twarorira obokongora somochio eyere bune wodi yane ya gisima twahansire kobeka emikakati ere menene yokorigereria na koranga ngaki asemero biriyero chimutu yokoyania abantu abana banyore egesa ase bagosoa ritukerio nona abageni bararu chinsemo abo banyora ase bakoigama anyekero kiembura na ekero kiomugaso twabariganira abantu bonsi mutwara amasaba ase nke na ase wodi ya gisima yanyore gwakwa kone kuranzemo ya matongo munyakirugo munene bw'ikiamekio kia UPA oyu boigoro MC kurase wadi erigo musike nyambega gisesa nigagendere ko bwagotugutera le chinkuma buna omboria bokobenge serikali yani United Opposition nigo boroberetie omusangerekano miyoro gongorwa gusibwa ngo mono buna mangana agende ko bwagusara simitandao igatebire ngakero chinga kichiranya ko bachibwika boikirano bagayokobeko kuigwana nigo barachikunyera ko baba gokora omusangerekano munene miyoro gongorwa gusi chitoro iwana buya naki twante tobange ekwerende yogocha gusi igona ataka gotebia abantu news mwarorire nga meeting ngo bagocha ngo bere gusi on Monday nabo etabororo ya United Opposition igitambukira bange bagendere ko bakoko bokona nene kwariganya omusangerekano yiga miyoro gongorwa gusi iri kunyara ko bakomusira musike Fred Matiang'i nanjengo ere ndimbi yamono asi United Opposition aso wancherana usi engima etene ni candidate by election baupa so musike Matiang'i Fred our 6th president twamwariganira and all opposition leaders usi karabara igwane gitariki nenga kibagocha asinsemo yende nigagendere ko bagakogendera gusigete kasako kyomo gusiko bamono bomo nakogendera ko koboko musike Fred Matiang'i nanene busibo bochoryo bonene gende kolengana nera atebire ng'ekiamekio kia UPA nigo kierobiri gochikunyara ko bageko enekia okubabika abarwaniriri bekerego kyo MCA asobochoryo boke ububorobeire chinsemo ase bono totebia abantu baito bonse ba United Opposition releda se gusiga igane kiama kia UPA banyago prepare ase by election ye ward ya Nyamaya ba prepare by election ye ward ya Nyansiongo ba prepare by election ye ward ya Ekerenyo na ndi mbatebinga timwanchirane mogoru no babeso bokoboke nge chama ya UPA tumejitalisha vilivyo for that by election na ndento nyore support kuru vyama bito binde ebita field ya bantu lakini toramo ekiamanga DCP ekiamanga Wiper ekiamanga PLDP ne vyama binde byonspi asoko bwaterana toroto abwire chikurecho egingo reporter getasini kya wanchite kya gatembe inchiko kwa Polikapo Kara